morning, good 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 morning. The heat is on. Hi, hi, hi. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Kumusta po kita kabos? Aldaw ngunyan, mga tugang na Webes na ngunyan, Ronald, ano? Webes na. Uy, pizza 23 na palan kan September, adi. Pizza 23 na kan September 2022. 2022. 2021. Good morning, Daragalbay. Kumusta ka mo dyan? Mga parantabay niya to dyan sa public market kan Daragal. Good morning. Mga parantabay niya to dyan sa Legazpi City Public Market. Bilog na siyudad de Legazpi. Morning, Hirit na sa DZGB. Good morning, Albay. Kabikulan, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Magandang morning, Pilipinas. Mga nakatutok po sa Facebook Live, ganyan na pag-aaga. Good morning, Ronald Baldo po, ang satuyang kapartner sa Luwas Mega Force Patrol sa mga bareta sa tuyang palibot. Kasabay po dyan sa Manibela, mga tugang si Boy Mata. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa programa ini. Bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Uy, kumusta lamang kita? Ano lamang ang satuyang aldaw? Kumusta lamang po ang satuyang mata? Uy, pagparamurusot man na. Uy, pagparamurusot. Pagkagagari, mag-isip ki ano man na, ano yan, mga karautan sa kapwa. Ismail, sa baton tapo ang aldaw na maugma. Di magpara irisip ki karatan. So mga kandidato rin, pagpara irisipan nyo kung paano lansyo ng butante. Lol. Lol. Yan naman, yan na naman. Pagka mata-mata pagmata, imbis na mga G kita. Tapos nag-isip, paano ko dong ilansyo ng mga butante ko niya? Paano ko daw ngaya? Pero daw ngayang itaw ko na paipit sa eleksyon. Pwede kulang ngaya ang kwarta ko. Maring ngaya, isang laining harong. Isang lako daw ngaya so property ko ngaya duman ngaya. Gatsusunta lamang ngaya sa eleksyon. Ade! Tapos, tama na daw ngaya ang 500 na paipit. Ang mayor ngaya ako. Ay, matauman ngaya si kong kay arog kayo ni. Sigub ngaya arog kayo ni. Siguro ngayon, mga 1,500 ngayon ang budget sa kada saro ngayon ako, ang kada saro ngayon botante. Grabe! Ade! Morning hirit na. Morning hirit na. Morning hirit na. Sa DZGB. Morning hirit. Morning hirit na. Morning hirit na sa DZGB. Buena manong bareta sa morning hirit. Aramong tadaw mga tugangan, mga buena manong bareta in the morning sa DZGB. Ngunyang pungal daw nin Webes. Jimmy, nasalita na sa linya. Inutan mga indagdag na report. Hali po dyan sa Luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa primerong bungkaratan sa toya mga istorya konsideradong ligasiya ni ex-Congressman Fernando Gonzales durante kan siya Congressman pa kan 3rd District. Na pagpadreno niya in House Bill hanggang naging Republic Act numerado 10950 kung saan sa turno ni Presenting Congressman Fernando Didi Cabredo, tinutukan niya ini sa Kongreso sa good na alukaran niya nin pondo 30 milyones pesos sa BBP ang pag-establisher nin multi-species marine hatchery sa barangay Maunon, Coastal Barangay, kana syudad nin Ligaw. Ilalaw kini sa o itutugdok kini sa 4,000 metro kwadradong lote na binakal kan lokal na gobyerno para sa siring na katuyuhan. Sa mensahe ni Congressman Fernando Didi Cabredo, pasalamatan niya ang BIFAR sa pamamayo ni Regional Director Nelson Bien, lokal na gobyerno kan syudad sa pamamayo ni Mayor Pati Gonzales Alsoa, sinsanggo ng paglungsod sa panginginot man ni Vice Mayor Ted Resibilla
dahilan sa kolaborasyon na esfuerzos na realisar ang karagdagang Sustainable Livelihood Program digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Mapapakinabangan ini ta BBP pa ko sa naman digdi sa 3rd District kundi sa Bilog na Albay, Bicol Region pa dahilan ta digdi ma-producer nin renibo asin minilyon na similya ni na mga sira. Si Simon gusto magpadakol kay ni lalo na sa mamay sa diring fish fund pwedeng magdigdi sa barangay Maunon. Kaso hapon sinagibuan na matrayon pong groundbreaking ceremony natural kasunod kay ni ang pagpuna kan proyekto asin susug kay BIFA Regional Director Nelson Bien sa maabot na Abril tapos na ang siring na proyekto. Dagugunta si Congressman Fernando D. Cabredo sa sayang mga mensahe. Very good. This is the moment. This is our long-awaited day. The groundbreaking of this multi-species hatchery in Northern Legal City. Wow. This is the effort of Congressman Fernando Gonzalez. This is one of his legacy in the city of Ligao, in the 3rd District of Panday, Kapitabe, sa province of Panday, Kapit Bicol Region. This is the product of Republic Act 10950, establishing the marine hatchery in Northern Legal City. Yan ta BBP. Sarong good news. Nakahiling kaya ako kan duman sa may kung nagpa Manila ka baga duman sa may party kang between Ragay and Quezon Province. Ikaw na bang Kimarin Hatchery? Gari arog man ka ng konsepto. Yung mananggad, may wason ito, pero di sa atin sa probinsya, ikaw kita, Salbay. Iguana. And pagtatrabaho pa ni Congressman. Kasabay ko diyan sa mga shrimp, sa mga shrimp baga? Ayo. Basta mga marine aqua na mga sira. Baho sa nanday gayo digday. Posible. May pagtatrabaho pa si Congressman Fernando D. Cabredo. Libon. Yes. Parehas na konsepto. Mas mahiwas sa libon. Okay, good. Okay, so yan sa BPP, mga good vibes, good news. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dagdag, naboy naman ng bareta. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Alarmario, ang nasa linya. Paringal, good morning. Buhian mo. Good morning. Pari, nagulaman maray. Nagini po talaga ka Department of Agriculture ngonya na pandemya ng COVID sa mga residente, lalo digdi sa mga hararayong barangay. Ini ang nangyayari man dahil kan padagos silang pag-ibagtabangan sa mga local government units at sinipapang grupo na matawan ayuda at mga residente. Ehemplo, digdi sa Legazpi City, inatusman na mga siwok ng kaber na manok plus pampahog ang pigumanao sa mga barangay at mag-itik at versus man ka na Bicol ni Congressman Pio Garvin Jr. at si Congressman Saldico. At mga parasira, big tarakuan manitikot, so iba, asin mga sakayan pandagat, fiberglass pati, asin makina. At mga inot na pulang, tilapia, big girlingsman, pinaruinan yan sa Riverbank at barangay Dapdap ni Gasmi. At narong simana, digdi sa sityo ng umapon, ay project man si Mayor Noel Rosal, asin City Agriculture, sa pamayoman ni Sheila Nas, nagpuig man ng mga sinidya ni Bangos sa big big case. Panagos pa, at mga panauman ng Department of Agriculture, na mga gamit sa mga paraoma, plus sa mga gulayan sa barangay ni Gobernador Avance Bigsara, yung pirmihan ayuda kada Department of Agriculture na iginakauma ang mga residente at mga ayuda na yan, ang yan lalo pa na yung pandemyang COVID.
Yan, panihan po karas ka mga informasyon. Tingin sa luwas, ang armaryo, DZGB. Salamat, paringal sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning mga partners. Unipuan sa tuya na rawit-dawit ni Pading Ray. Ngunya na pag-aaga. Ang titulo, Garuman mga aki. Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Yaw nako padagos para sa kaugmahan. Salamat po sa tiwala, pagsabot dagdagman. Asin ipadagos ang ngara na karahayan. Diyos ko, salamat po, kami bilang aki. Pakitabangi man na maraot masagwi. Lugod po na may tanos an salang ugali. Liwanag yan isipan sa padagos na pagbakli. Minsan may sitwasyon na daita huna-hunaon. Kita napapaisip, minharos hararumon, mga manungod sa pagresponde o aksyon na dapat sa tama ang ginibong desisyon. Tinungkusan ta daw an sa tong itinaram o aki o kita an minasuhay sa lay na ginibuhan. Arog kan sa langgibo na may kapadusahan na sa tuyang idinulok pigliman-limanan. Sa inta ilulugar mga gibong sala an mga nagbabalgar sa indapat paano man duman sa nagpapabaya na sumunod sa kasuguan para sala maitama. Salamat sa nagigibon intultol na trabaho. Nakapagpapaugma sa indo may respeto. Manungod para duman, umamundo para duman. Sa bakong sincero, bakong udok sa buot, ang pagserbi sa tao. Pagirumdumaman po sa mga nakakalingaw. Kan sa indang trabaho, yaw na ang pagpukaw. Dai magpabaya na ansala mangibabaw o mga bakong tama na mga kadayaan. Di kita mag-arog nagarim mga aki. Paibaybang isip pati ninugali. Pakaisipon ta iyan minauli. Minabuelta sa tuya. An kaipuhan na mabakli. In the morning. Henry M. in the morning. Yes, thank you. Iyubaga adi. Thank you pa rin Ray sa imo tabing magayon na contribution ngunya na pag-aaga. Dili po mga tugang sa tuya na programa sa DZGB. Antito, ano ito? Pangyari sa maabaka. O bueno. Hindi daw kita mga tugang sa mga update kan istorya po sa tuya tabi na palibot. Magandang morning. Istorya po nin COVID sa bilog na probinsya Kanalbay. I-update daw kang mga tugang kang latest tabi na bareta. Ngunyan tabing aldaw digdi po sa DZGB. Susko 9,616 ang aktibong kaso kan COVID-19 sa ngunyan. Pagkatapos po na madagdagan mga tugang nin 498 na aktibong kaso. Ang mga kasong ini kinabibilangan kan 70 sa Albay, 12 po sa Tiwi, siyam sa Uwas, 7 sa Legazpi City, asin Pulangi, mantang 6 sa Kamalig, 5 sa Daraga, Ginubatan, asin Ligaw, mantang 4 sa Tabaco, tapos tigdurowa ang Libon, Malilipot, Malinaw,
asin Santo Domingo. Saro po sa Piodoran, asin saro man sa Rapo-Rapo. Sa Camarines Norte, may 58. 21 sa Daet, 10 sa Talisay, 9 sa Osipanganiban, 6 sa Basod, 5 sa Labo, 4 sa Mercedes, 3 sa Vinzon. Sa Camarines Surtabi, 252. Nangyari sa Maoraro, 252. So, 109 sa Naga, 24 sa San Jose, 19 sa Sipokot, 15 sa Pili, 11 sa Baaw, 10 sa Iriga, 9 sa Ragay, 7 po sa Balatan, Buda, Sangay, 6 sa Calabanga, Buda, Lagunoy, 4 sa Guwa, 3 sa Bato, 3 sa San Fernando, mantang 2 sa Libon, Magarao, Minalabak, Nabwa, Tigawon, Tagduruwa yan. Buda sa Bula, Tabi, Tigsararo, Kamaligan, Kanaman, Karamuan, Del Gallego, Milaor, Ocampo, Pasakaw, Presentasyon. Sa Catanduanes, Padago sa Naglangkaw, mga tugang ang Catanduanes 49, 20 sa Verac, 10 sa Viga, 9 sa San Miguel, 3 sa Bagamanok, Karamuran, Asin San Andres, mantang saro po sa Bato. Sa Masbate po Mayapat, 2 sa San Pascual, Tigsararo sa Baleno, asin Masbate City. Sa Sorsogon City o sa probinsya kan Sorsogon, 65. 33 sa Sorsogon City, 5 sa Huban, 5 sa Magallanes. 4 po sa Dunsol, Gubat, asin Gubat. Tigtuluman ang Irosin, Buda Pilar, tapos 2 sa Barcelona, asin Bulan, mantang Tigsararo sa Bulusan, Castilla Matnog, asin Prieto Diaz, Sorsogon. 201 po ang recoveries, mantang iga po nin 11 nagadan sa Albatanao. Saro sa Albay, 5 sa Camarines Norte, 2 sa Camarines Sur Tabi, 3 sa Sorsogon. Di kita mga tugang magpa-COVID talaga, tadakol tabi ang nagagadan, ang nagagadan, tungkol tabi dyan mga tugang sa kwasong yan. Pero may dapat kita nakamas, pero may dapat kita mag-obserbar, mga tugang kanano yan, kan mga dapat nyatong sunodon, tungkol tabi dyan mga tugang sa COVID-19. Ade, di magpaparasinutil. Ano ba dyan din nagmamas talaga? Ay nako. Anyway, sige po. O di tabi yan mga tugangan, mga sumada kan mga istorya. Tungkol tabi dyan sa issue kan COVID sa Bicol Region. Ini pala na bulan na ini, ang apod pa lang ka ini, Suicide Prevention Day. Observance of the World Suicide Prevention Day. Ano nga ning de anong pitsa? Rinluwas ni kasuhapo na September 22. September 10 pala yung Suicide Prevention Day. Ang Department of Health Tabi Center for Strong encourages social government units, a private citizen to be responsible in reporting cases of suicide. This is part of the promotion of mental health specifically during the COVID pandemic. May interview daw kita ngayong Sabado. Interview ta daw si Madam Wendelin Baluwis, tungkol digdi sa Suicide Prevention Day. Anong mga signs na anong mga nakaka-trigger para sa rong tao tabi mag-suicide? Adi, makakwan daw kita kaini. Anong mga nakaka-trigger para sa rong tao mag-suicide? Anong mga factors? Natatantawo mga tugang minad suicide. Ang nagsuicide ba? Gari na, ang sabi kan mga gurangkan, minariurok ngayang isip. Pero ang kumusta ang kaso kan suicide? Mga tugang sa Bicol Region. Adi, di ba? Paano mga signs o mga sintomas na sarong tao gari may suicidal tendency? Yan, yan daw ang ihaputa. Sige ta. Ma-request daw kita kay ni mga tugang for interview kay Madam Wendelin Baluwis,
kan DOH para pag-irestoryan talo yung duman sa Sabado sa Radyo Klinica. Ha? Duman sa Radyo Klinica. Pasadahan tada ini na mga pangyaring ini, mga tugang. Budak gura ano ka, sabi nga ni kan mga gurang, kasipukaran kang isip, napipiot ang isip, kaya minasuicide, nangyari. Alright, o sige, babalikan tayo yan sa Sabado kung makuha si Madam Wendelin Baluis. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Gabang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Ako si Mar. Ako si Henry M. Sabi man ni John, nagtrama siya, ako nga si John. O sabi ni Ronald, ako nga si Ronald. Alright. Una yan mga headlines as a friend. Bilib ako pa rin sa pakaisip kayo ito ba rin? Bilib ba na ako? Pati ba yun? Ayan, okay. Headlines ko yan. Pagsabit in vaccination card, nagarong ID, gustong ipotop kan DILG. Darakula baga pa diyan. Pwede ipasaday. May sa siyudad baga, sadit man sana. Sa Legazpi baga, gari. Pero sadit kiniit sa 1/2 na kupon ba? Naglakaw-lakaw ka, nakaaraw ka kaan? Sadit kiniit sa ID. Natada. Kaning mabasa. Natada. Nalita na dahil ka mahaloy sa mga checkpoint o sa inmanan. May purpose man. May purpose. Sabi nila, ipalaminate niya, tanganing dahil madumog. Pwede laminate yan palaan? Roger. Ay, palaminate ko daw sa tuya. O kaya, ikaw parang nababakal na plastic na tigin sa na duman. Ilog duman? Aha. Ibang itong plastic na isisilyo mo na dahil siya nabog na lumog. Iyo man ang pa din ngayon, malawag ka ngayon sa mall. Nakasabit mo ito? Yan. Kung wala ka ito, kakaito, kung sabihin, gari, dahil ka bakunado. Tanga ni Jere, Chichiburitsi. Diretso na yan ka. Log katulos pag igwa ka ito? Roger. Aha, okay. Numero rin aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon, sobra 162,000 na. Salmatan. Sigon sa Department of Health. Mantang Presidente Duterte, pinalmenteng hinali na ang mandatory requirement sa paggamit ng face shield, pera sa tigapon na 3 Cs. 3 Cs? Oo. Yung crowded places, okay. Contacts, tapos itong kulob. COVID-19 settings. Pag una ko kulob. Sa hospital siguro na ini. Oo. Pero, hindi na duman nakaibanan digdi sa pigaon ng bita ng mga 3 Cs na ini ang mga establishmento, transportasyon, at nagkapirapang lugar na pwede ngayang magkaigwa ng close contact. Ayun. Okay. Ay, Manila RSB sa Jose Cardinal at Vincula dahil ang namamapyan na sintomas ng COVID, fully vaccinated pala nini. Fully vaccinated siya. Roger. Anong binakuna daw? Di man sinabi. Di man sinabi. Siya ang namapyan niya sa nadit na kalintura. Iyo. Gari tama itong sinabi ni Congressman Didi baga siya. Baga binakunaan baga siya. Roger. Sabi sa iya kan doktor, kung dahil kang ngaya kung bakunado, pwede nagulpi ka. Iyo. At dati baga, ang pag nabakunaan ka ngaya, tulong bagay ngaya ang mangyayari sa imo. Oo. Primero, dahil ka magkagadan. Yan. Ikaduwa, dahil ka magkagadan. Yan. Ani katulo, dahil ka magkagadan. Tama. Mala, buhay baga. Okay. Si Kung Didi ang binakuna sa iya, Sinovac. Roger. Si Isko Moreno baga, nagka-COVID siya. Mild man ito, adi. Roger. Sinovac man siya, ang binakuna sa iya. Para sa Davao man sa nanabukan Sinovac sa Sinopharm, Natada. nag-request baga sa national government. Dahil kung magbakal ngaya kay Sinovac sa Sinopharm, sa dahil mga niyang piga ako din isa mo. Nyali Ibakal baga. ngayon kami kay Pfizer, tapos Moderna, Buda, AstraZeneca. Ay, matadagit kan sa iya si Presidente. Iyo na nga ni Kay Mayor Sara. Ang Presidente, siyang pangapunan na the best Vaccine. ngayon na available. Yung available. Yung available. Kaya
naman sa Davao, exemption pala. Nagipili palan. Kung sabihin mo, di pa padaran doon mag-Sinovac? Abo din na, dinadaran duman. Oo. Dahil nagpapakuna. Di kinagpabakuna. Abo. Ay, mga tutyal. Mga tutya. Ano yung gusto may western. Wow. Vaccine. Nya, ang gusto ba ni Presidente Kadaklan, haling China ba yan? Ayun nga. Actually, Sinovac ang pinakadakultang bakunan nagabot. Si Diba? Presidente Sinopharm ang bakuna. Sinopharm. Ay, mga social man si Mayor Sara man na. Padagit makipapanyaan. Inday will always love you. Yeah, Okay, sa iba pang mga bareta, pagpautob niya alert level system sa ibang reyon sa mga sunod na bulan, tigpaplano ng Kanday LG. Pantang nagkapirang reyon sa Pilipinas, padagot na nag-register na lang ko na COVID-19 cases sa Bikan Okta. Okay, pag-asa, haliuna ang listahan, sa listahan ang pangaran ka mga bagyo, ang Julina. Nata. Sobra 1 billion ang kunyan, ang danyos. Sobra 1 billion. O dadakulan ka dan. Iyon, natas. Maski haliyon mo day, bagon mo naman an, depende sa bagyo. Pero dahil na siya gagamiton, araw ka mga previous. Iyo ba na? Wala nang ulit-ulit. Tama. Parang alaksan lang. Oo, tama. Isang alaksan lang. Tanggal ang rayuma. Yes. Oo. Okay, ini man si Senador Soto. Iba man. No. Dakulon magana ang mga kandidatong presidente. Ay, okay lang yan. The more, the merrier. Ayos man. Ayan karayan man kay Tito Sen. Ayan. Maugmog mapirme. Okay, mantangang palasyo, piga ako na dakulang porsyento man, iraray ka mga Pilipino ang nagduduwa-duwang isip na magpabakuna ng COVID-19 vaccine. Okay, so far, BP. Maski baga sa US pa din, dakol na Amerikan hawang bakuna. Kaya dakol na gadaan. Makulugo ng payo ni Joe Biden. Alright, yan, BP ang mga headlines ko na. Natudyan kang PYC Enterprises 24/7, konektado ka kahit walang load. Hanapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Purok dos Rawis, Legazpi City, Sampahan kan LTO at in LTFRB Regional Office. Basta radyo, itiway din yan from New Space. Marla dahil iba. Good morning! Salamat, Newspaper Parimar. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Okay, thank you, pare. Pero tapo doon tadaw ang pag-asa kung anon magiging kamugtakan kampanahon. Ngunyan na, hello pag-asa. Good morning, Bossing Ariel. Good morning po. Yes sir, si Henry po sa DZGB. Aramon tadaw po ang forecast para sa aldaw na ini. Go ahead, Tabi. Ay, pangyayari sa Maabaka, nalubat. Sus ko, di pangyayari, bata. Dali lang awano man na pangyayari ini sa Maoraro. Madali lang. Bata. Naputol. Okay, sandali lang dito tayo. Sus ko. Naman ito naman. Nag-chance ka sa banggi ini. Hello, Sir Ariel. Oy, pasensya na. Nalubat so cellphone na ginamit ko sa imo ka sa bago. O di na po ang kwan. Onder ka na po sa DZGB. Go ahead, Tabi, sa forecast. Ngunyan pong aldaw. Para na aga po. Para pa sa update sa tuyang panahon ngunyan na aldaw nin Huwebes, nakaka-apekto sa Palawan, Visayas sa Mindanao ag Intertropical Convergence Zone o ITCC. Samantala alas 3 man ngunyan nin maaga, namataan man ang duwang tropical cyclone sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Pareho ini na nasa kategoryang tropical depression. Asin ang sarong tropical depression nasa distansyang 305 kilometers norteng sulnupan kang Kalayaan Islands, Palawan. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 55 kilometers per hour asin may pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 70 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa tikas na 20 kilometers per hour. Nagiro ini paparayo man sa satuyang nasyon. Samantala, ang saro man na tropical depression horing namataan man sa distansyang 2,370 kilometers sirangan kan Visayas. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 55 kilometers per hour kasi may pagbugsokan duro sa nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Nagiro man ini sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan sa rikas man na 25 kilometers per hour. Asin sa kunya nababa man ang tsansa na maglawg iniyo sa Philippine Area of Responsibility. Sa magapon, ang Kabikulan nilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan,
asin posible man ang mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol, lalo na sa hapon o banggi na daraman kan mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan an mairal, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay kagwat kan temperatura, 23 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ngunyan inaga, masulno pa siya alas 5:41 nin hapon. Kalidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo. Salamaton tabi Pag-asa sa pagi mga tugang ni Ariel Samudyo ang report sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ronald, ariyahi daw ki good. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog,
asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan yatong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Mientras tanto, 15 bago mag-alas 6, report halis sa lawas. Nasa linya si Ange Galero. Ange, good morning. Buhian mo. Good morning, Steve. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, dahilan sa padagos na dispersos na pigigibong niya kan Perasas Armadas kan Pilipinas, pati naman kan PNP sa Bicol. Nagkaperang mga kagamitan naman kan mga Communist NPA Terrorist o CNT. Anak ko o na-recover kan mga ini sa probinsya kan Masbate. Susog sa mga otoridad, nagkaperang mga residente kan Aroroy, Masbate ay nagpaabot sa inda ng informasyon na nagkaperang mga kagamitan nga ni kan CNT na notaran kan mga ini sa sendang lugar kung katulos na nagbisita ng mga miyembros kan 2nd Infantry Battalion asin man ang PNP Bicol. Pag-abot sa kuta kan mga CNT, nakuha kan mga otoridad ang sarong M16 rifle, duwang magazine kay ni manlain na klase ng bala, sarong plastic na bag na may laog nin ammonium nitrate o ang primary nga pangangaipo sa pagibunin anti-personnel mine, mga dinamita, sarong rolyo nin detonating cord asin mga personal na gamit kan mga CNT. Sigun kay Lieutenant Colonel Siegfried Awitchen, ang battalion commander kan 2nd Infantry Battalion, ang pagkakadiskubre kan siri ng mga war material o mga kagamitan, patunay daw na nagdidiit na ang taguan kan mga CNT sa Bicol dahilan sa padagos na operasyon ng mga otoridad. Sa ibong nalado, sinabi man ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Jonel Estomo, na dakula man ang pasalamat ninda sa mga miyembros kan mga otoridad, pati naman sa padagos na pakikipagtamangan sa saindang kampanya kontra sa terorismo, ang mga miyembros man kan mga barangay asin iba pa, sigun kay Estomo. Ito BVP ang informasyon halis sa kampo, Ange Galero, DZGB. Salamat, Ange, sa report. Paninit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DZGB. Aram daw nindo mga tugang kun si Isay ang nagpasimuno kan pagdataonin mga homework o kaya assignments nin mga estudyante na pinapadara sa indang harong. Napagaraman mga tugang na ini po base sa naging invention ni Roberto Nevilis, saro pong Italian teacher. Nangyari adi, saro tabing Italian teacher, mga tugang na kunhain ang sa iyang ideya sa pagkataon ng homework sa mga estudyante. Iyo po ang simple man sana. Sigun sa sinabi ng maestro o kay teacher na si Roberto, namamatian niya daan na sa oras ng mga estudyante minahali sa indang class sa iyang classroom. Day naman, ano ba kayo nalilingawan da at tabi ang mga pigoturo? Asin maabot man sa mga harong-garik, kulang na ang mga naaraman kayo ni. Kung kaya, kinakaipuhan na pong i-follow up ini sa saindang mga harong asin dapat na mag-adal giraray, reviewhon ang mga itinukdo. Sigun sa informasyon ng strategy kay ni, iyo an kung ano ang pig-lecture niya sa classroom, iyo manda po giraray ang pigahapot niya duman sa mga estudyante asin ini nakatalaan ay submit giraray the following day o sa masunod na daw kansinda maghihirilingan giraray. Iyo pala ang filosofiya ka na no? Sabi, as a teacher ngaya, sabi niya, I felt that so teaching ko ngaya lost essence when they left the class. Kaya ngaya, pipabalunan niya nin mga dapat gibuhon ang mga estudyante tanganing mag-continue sa pag-aadal habang sinda po mga tugang nasa harong. Aros man ini si Roberto Nevilis.
sarupong Italian teacher. Yung garing hindi sinabi, mga tugang kung anong taon nangyari ang sinabi ng bagay, pero ang educational institution pala, ang konsepto kang schooling, mga tugang, inipo da, nagpuon mga tugang duman sa Europa, kan mga nakaagi pang mga panahon. Kun kaya mga tugang ini ipinag-adaptar man ini mga tugang sa bilog na mundo, kung kaya kumpalan talaga ang mga taga-Europe doon nagpasimuno kan siring na bagay. Napag-araman mga tugang na kampanahon ni Plato, ipinun si Plato, taga-dap-dap. Si Plato, basta si Plato baga. Nayo po nagpundar kang academy sa Greece. Talaga. Plato founded the academy in Athens, Greece. Athens sa Greece. Siring man databi sa siyudad kang Alexandria, duman sa Egypt. Asin po na-establish ini kang uminaging 330 BCE. Ano yun o naman? Diba? Sa China nagpasimuno kan si Confucius. Adi, o yan pala na, mga tugang gansangon yan, talaga kay puwanta, mga tugang na mag-adal para po sa tuyang futuro. Paningit sa Morning Hirit. Kadaklan pa lang kanigwa, mga tugang nin mga lugar sa kinaba na iyong in charge, mga tugang sa pag-aadal nin mga aki. Pero kay to daan, mga subject, saro lang o duwa. Di ba kaya mapadi ka, theology ka sana. O ngaya, philosophy ka lang. Ngaya ma-teacher ka, di, ang pag-aadalan mo databi, math, English lang, at saka, math, English, tabi ang pag-aadalan mo sana. Una science, Paningit sa Morning Hirit. Ngayon, baga, kadakon lang pig-aradalan. Adi, paano kaya depende man mga tugang sitwasyon kang panahon? Yan po mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Lowens Marcena, may dagdag na report. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat Abi VP. Good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa manapareta sa rong barangay Kagawad sa Legazpi Port District. Ipinablatter kan sa rong babayi. Pagkatapos na aligadong sapakon siya kaini, kan kukuwaon niya na an sa iyang aki sa sarong barangay Digdi sa syudad. Ini ang reklamo ni alias Bebe. Bako niya tunay na pangaran, 22 anyos, may live-in partner. Na aligadong alas 8 kasubanggi, puminasiring siya sa tiyuon kan sa iyang ka-live-in partner para kuwaonan sa iyang aki. Na iwinalat sa naduman kan sa iyang agom-agom, alagad so agom kan tiyuon niyang kagawad na itagot sa pangarang ay bibako niya tunay na pangaran, sinapak siya kay ni aligado asinday itita o sa iya an sa iyang mga aki. Dahilan ta nagwaralat sulata kan pakasapak sa iya kang kagawad na ini, nagpablatter siya asin pinakuha ni medical legal kan Legazpi City Police sa Legazpi City Hospital para sa formal na disposisyon. Ngunyan ang nasampitan ng biktima, interesado talagang ireklamo ning kagawad. Dahilan ta gusto niyang mabawi an sa iyang aki, basado digdi sa police blatter kan Legazpi City Police. Iyan tabi pipiso para mga istorya man sa nali digdi sa Legazpi City Police kay Basen Reboy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Thank you, Lowens. Dibang kita kay Renz Luna sa Daraga Albay. Renz, good morning, Renz. Good morning, Tabi VP. Maray na aga. Sina maray na gusto mga parantabay sa mga tugan mga bareta sa na naman na residensya na biktima ni panghabas digdi sa Banuan ng Daraga na kung sain sarong biktima na bidbina na si Helen Noylan I. Muedo. 60 anyos sarong owner ni sarong trading corporation digdi sa Memorial Highway Banyag Daragalbay na kung saan siguro sa police blatter nilaog din na mga parabas
ano nang bitan ng establishmento nakuha sa inang harong ang maabot sa 18,000 pesos na kantidad sa imanlain na mga items arugan kan automatic or rechargeable fan asin magin man electric drill magin man mga rolling tela asin screwdriver na kantidad total 18,000 pesos ang kantidad. Kasarabay naman yan isa nakuha na mga item iyuman an man lain-lain na mga credit card magin man voters ID driver's license asin 20,000 pesos na cash hali digdi sa biktima. Sa pag-review man kang CCTV kan mga otoridad na pag-araman na duwa ang pinagaturong suspektado pero di hanggang sa ngunyan dahil pa namibidbidan asin ang saro digdi may tato sa tuong braso asin sa ngunyan padagos pa man ginarang investigasyon kan mga otoridad sa posibleng pagkakakilalan kan mga suspektado na ng biktima sa sarong residensya digdi sa Banyag, Daragalbay. Yan naman rin na barita di sa luwas. Trans Luna, DZGB News. Salamat, Trans Luna, sa report. Sabi ni King Reginaldo, niya dain na ngayon mag-face shield, niyan ibang establishments, policy na ninda, ni-required ang mga tao na mag-face shield. Yung man ang gana, no? Paglaog mo baga sa establishments, kaya pa mag-face shield. O ilingon ta, kung ano mga tugangan magiging patakaranta, pipatanggal na ni Presidente. Except sa bagay, ang mall pare, amigong King Reginaldo, ang mall baga, klasifikado siyang crowded places, crowded place, di ba? Klasifikado siya na crowded place ang mall. Yan. Kaya pwede mananggad na mag-face shield kita pag yaon dyan sa mall. Okay? O yung mga birthday greetings natin, i-text na po, tapapasadahan ta na yan. Good morning kay Ray Aguilar ng Bicol University. Happy birth anniversary today kay Reverend Monsignor Noel de los Santos of Mater Salutis College Seminary, Sipi, Daragalbay. To Reverend Father Paulino Fioco of St. Gregory the Great Cathedral, Albay District, Legazpi City. Hali kay MMC, Manay Merly Caceres. Si Monsignor Noe, Ronald, yan pa sa Domingo, ano? Domingo siya nagprograma, di ba? Alas 3, ano? Alas 3 hanggang alas 5 ninapon. Ha? Monsignor Noe de los Santos. Happy birthday po, Mons. It's all the best. Mientras, good morning nga pala kay dating City Councilor Chito Baldo. Good morning, amigo. Good morning, tabi kay dating City Councilor Chito Baldo. Okay. Okay, sige. Dito tayo. Kadakol sa Smart Kitex, no? Birthday greetings. Happy birthday po kay Anika Madronyo Cantabon-Tabon. Hali kay Aberin Madronyo. Happy birthday kay Lennon Joshua Broquesa and advance happy birthday kay Jen Mark Abihoro and Ashley Nicole. Nang mabata, no? Ashley Nicole Ibay. Ibay ba to? Ibay. From Baay, Love, and nang mabata, no? Okay? Magayon kaan tabihin kung an mag-abot sa bakuna. Ano yan? So ito kayang saro, Sinopharm. Spelling kaya kan farm, Sinopharm, P-H-A-R-M. Ini nagjo-joke man ini. Ang pinakamagayon niya pare, duman niya sa Aguas Farm. Yung manangan. Dahil pang batang origami. Ito baga na ni Director Herbie Aguas. So ito sa pwedeng i-model mga tugang sa mga nag-origan. Dahil parong. Dahil tabi na mamarong ang origan niya. Happy birthday. Okay na to. Good morning daw sa Gabos, mga tropa kang Ram Guardians Incorporated kay RMG Corinthians den San Nuevo. Good morning. Legazpi tabi Serpera. Auto na. May kaso ini kan COVID. Kuya, pero tabi nagpositive sa region. Happy birthday. Auto na ba? Alat ko na. Fight kudotong ko inin na. Dahil mo naman pigkataram na kasubago na nagpapara. O madali lang. Ang titaram na maapot pa ining sarawayo na ini ay sus ko bata arayoon. O dito. Ito na. Yung COVID case sa region
Active cases tabi 9,610. 619. 9,619. So kabuuan tabi 33,520. Yun na? Nasabutan? Ay, very good ka. Sabi ni Dan Orense, okay na nabasa ko na tabi ni Dan na text mo. Pirmi, good morning. Alabaon ini. Pirmi nagmamati sa radyo mga taga-Maslo. Ma-suggestion ako sa Taisan Elementary School. Kung pwede, poon 1 to grade, poon 2, ano ini? Poon 1 to grade 6. Happy birthday to you. Mga teacher na magpabasa sinda kan ake sa laog sa luwas, ang ina, tama man sinda. Nata ang namasdan ko sa ibang teacher, aso iba pigpalaog ang parents habang nagbabasa ang aki. Ay, hindi ko nasabutan ini. May naglogso, may pig. Unfair man sa magurang ang patakaran. Maray so ibang teacher nakaintindi so iba gayo dai. Arog kang grade 1 imbes na nakabasa ang aki dai ta nagibi. O arog ka na mabalik man ang parent pamasahe. Paano? Maray kami ka pagturo, maray kami ka tuta ilakaw mitaisan. O sige po, tailingon ta na pigdatara mo ha. Happy birthday kay K1 taga San Roque, September 27, saka kay Vert Lorica. Good morning po, Mr. M. Walong RVM Madre. Talaga? Ano sa RVM Madre? Na kon sa COVID? O sige daw, tayo research ta ha. Uy, ka ba kagisaro na kwan sa ano yan, sa Manila na nagka-COVID sukan? Sa mga ano ini, sa mga sarong ano yan, religious institute group. Alright. O bueno, okay na. O di na, alas 6 na. Kay punta ng mga tugang na mag-ipos-ipos para po sa mga bareta. O sandali lang at lingon ko muna sa tuya ng Facebook. Duda ko, paano na yung nikikuan? Ki-greetings na dahil tatabi magkabarasang ngunyan na pagkaaga ay pangyayari na wala naman. Nagluya-luya talaga. May problema ining sa kuyang gadget talaga. O bueno, totoo na lang po ang mga bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Susunod na, makalipas lang, kaining station identification. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pamayo kan mga darakulang bareta, lampas sa 500,000 na mga Bicolano ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Probinsya kan Sursogon, mapatugdok nin oxygen plant. Contact tracing sa Legazpi, mas pinapahiwas kan gobyerno lokal. Bilang kan mga Pinoy na nagadaan sa COVID-19 na dugangan nin 154. Pinapundo ni Presidente Rodrigo Duterte ang paggamit ng face shield kung maluwas sa harong. Sa ibang nasyon, pagkaburunyog kang nasyon sa kinaabahan, hinagad ni Presidente Joe Biden kan US.
Bareta, mga tugang sa lado lokal, maabot po sa total na 554,975 na mga Bicolano ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Ini ang pahayag ni Dr. Rita Angbon, Regional Vaccination Program Coordinator kan Department of Health sa pagsasabi na ang 538,801 pa ang nagahalat sa ikadawang dose. Sayang sinabi na 1,484,880 doses din COVID-19 vaccine ang naresibi na sa Kabikulan. 74% ang nagamit na o kaya 1,093,776. Sobra sa sendang estimated target na 85,505 na medical frontliners. Ang Center for Health and Development naka-administer naman ng bakuna na 143,871. Nasa 211,602 o 45% kan mga senior citizens ang nakaresibi ng kompletong bakuna. Maabot man sa 163,336 katawo na may comorbidity asin 33,585 man na essential workers and fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Dahilan sa padagos na pagdakula kan COVID-19 sa Legazpi City, tiniripon ni Alcalde Noel Rosal ang mga contact tracers tanganing mapakusog ang pagsusog sa mga close contacts kan mga nagpositibo sa COVID-19. Sa panginginot ni DILG Secretary Officer MC Bachiller Santiago, presente sa mga opisyales kan taunan o tauhan kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection na yung unyan ang natukahan na magkaigwan ng contact tracing sa barangay. Ini matapos na maalarma si Rosal sa sitwasyon kan kaso nin COVID-19 sa Legazpi City. 12 na nagpositibo kaso hapon sa Banwaan Kantiwi, saro sana ang fully vaccinated. Jomar Bien sa detalye. Saro sana ang fully vaccinated sa dosing nagpositibo sa COVID-19 sa Banwaan Kantiwi, Kasudba. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Ami Villanueva sa pagsasabi na talagang dako protektado ang mga dako pang bakunado dahil lang tadigdi sa dose na mga nagpositibo taro sanaan na fully vaccinated. Duman sa mga bakong bakunado, 2 ang nagadan asing 2 ang nasa ospital sa ngonyan sa record kan nagpositibo kasudma. Duman sa dosing ini, apuera kan sarong fully vaccinated, igwama na tulo na naka-first dose pa sana, samantalang suwalo talagang day panakatana ning bakuna kung sa inyaw, duman subilang kan duwang nagadan asing duwang nasa ospital. Sa presente, ang Banwaan Kantiwi, igwanin 21 active cases kan COVID, 18 nagabos ang nagadan, ali duman sa 194 total na kasukan COVID. Igwa pang 14 ngunyan na nasa probable status, mantang 28 ang suspitsado pa na pwedeng mag-COVID. Padagos ang pangapuda ni Mayor Ami Villanueva na magsimbag asin mag-aktibar ang mga residentes oras na nagkakaiguan ng pagbabakuna, tanganing nasinda matawan ng proteksyon. Jomar, kumustang status ka ito na saro? Sabi mo, ang fully vaccinated saro lang duman sa mga nagpositibo sa COVID, tama? Roger on that. Kumustang status ka ito ngunyan? Ano ang kondisyon niya? Nasa home quarantine lang ito. Naka-home quarantine. So meaning, mild ang ano? Mild o asymptomatic. Asymptomatic. Fully vaccinated siya? Fully vaccinated. Okay. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Mga tugang, ang probinsya kan Sorsogon, mapakonstruir po din sarong oxygen plant.
para makapag-produce rin mas dakol na mga oxygen nga pagkinabangan kan publiko. Ini pagkatapos na ang lokal na gobyerno mag-utang ni 94.5 milyon pesos sa Land Bank of the Philippines para punduhan ang construction kay ni. Ang sinabi ng programa kan gobyerno probinsyal maitatabang sa healthcare system kan probinsya kontra sa pandemya asin maibitaran ang kakulangan ng supply ng medical oxygen sa siyam nindang mga pampublikong hospital. Iniman ang masimbag sa pangangaipo ng oxygen sa iba-ibang lugar, posible sa Kabikulan, alagad prioridad ang Sorsogon. Ang siring na bagay, parte kang kinumpirmar ni Governor Chis Escudero sa pagsasabi na in kaso matapos ang konstruksyon, 157 pesos sana ang presyo kang pagpaparefill kan oxygen tanks hali sa 490 pesos na presenteng presyo kay ni taon 2022. Target na matapos ang programa asin pigilauman ang 800,000 na mga residentes kan Sorsogon asin mga kataraning pang probinsya ang pinagilauman na pakikinabang kan proyekto. $250 na mga tricycle drivers sa Legazpi City isasabay sa tupad program kang Dole. Ange Galero, edetalye mo. Sa natabang kan pinansal ka na gobyerno lokal kan Legazpi ano kinabangan mo niyan kan mga tricycle drivers sa syudad. Hindi pati naman ang programa kan Dole o kay Department of Labor and Employment sa Bicol natupad o kay ining pulong panghanap buhay sa ating disadvantaged to displaced workers o ining tupad programa. Ini ang nakonfirma kan DZGB News sa Dole Bicol kung saan 250 ang napili na benepisyaryo kay ini na matrabaho nin at least 4 na oras an aldaw sa laog nin 10 dias para maglinig o magtabang na mapagayon ang sa indang mga barangay asin sinda makaka-receive ng 3,100 pesos na sweldo. Sigun kay Legazpi City Public Employment Services Office PS Manager Daz Rañeses, ang 250 na mga tricycle driver na ini napili bilang benepisyaryo kan tupad programa tapos na magkaigwasinda ng konsultasyon sa Committee on Transportation and Public Utility kan Sanggunian Panlungsod kan Legazpi pati naman ang mga parada presidents. Ang pondo sigun sa iya kan programa nasa Dole ngunyan asin nakatalaan ay download sa City Treasurer's Office sa mga maabot na aldaw. Sa ibong naladong sinabi ni Konsal Alvarizo ang pamayokan na sambitan ng komitiba na may 145 pang mga driver ng tricycle ang sangunyan pig-screen naman para maging dugang na benepisyaro kan nasambitan ng programa na iyo ang nakakatabang ngunyan sa manlalay na sektor sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Dagdag na bareta, Ange Galero, DZGB. Naghagad nin tabang ang Bicol Medical Center sa mga local government units para sindan naman magmanihar kan mga pasyenteng may mild symptoms asin solamenteng may mga moderate asin critical cases na i-refer sa saindang hospital. Sinabi ni BMC Public Health Unit Head Dr. Nathalie Lazaro na ang rehiyon nakaka-eksperyensya nin surge kan COVID-19 na minaabot sa double, triple digit kung sain nakakaalarma ini sa indang ginibong virtual meeting. Ipiniliwanag ni Lazaro na maabot na ang maximum utilization kan bed capacity kan BMC asin ang personahes kaini na fully stretched naman. Siring man ang full capacity asin ang mga ventilators asin high flow machine ang kabos naman nagagamit. Paliwanag ni Lazaro na ang BMC sarong tertiary hospital na pera sa pag-akomodar kan COVID-19 cases nagataosin danin serbisyo sa mga non-COVID patients. Kailan kani? Dahil pang pinagrekomendar kang ospital na magkaigwa din ang mga LGU din 24/7 personnel na magresponde sa mga pasyenteng positibo asin sinda naman mag-assess kung kinakaipuhan na darahon sa Bicol Medical Center. Al Armario may dagdag na report. May kinaraman ini sa informasyon na hanggang sa ngunyan ang APEC kulang pa nin mga linemen. Al Armario sa detalye. Maringal, good morning.
Dapat sanang madagdagan ang mga tao katapik, mga linemen para makorkaskas lamang ang aksyon sa mga problema sa barangay. Inutang sinabi ni Apo Alvarez ang pamayo katapik na nag-hire na sindang o niyan yung mga bagong linemen dahil aminado sindang kulangan sa indang mga tauhan. Kaya aluyon, maaksyonan ang mga problema sa barangay. Mga delikadong linya ng kuryente kung minsan iabot ng mga pirangal daw, simana pa bago maaksyonan. Pirmi naman bigkasabi katapik na i-improve nila ang servisyo alagad na reparo kat mga konsumidores na human giraray. Kaya agad ninda na seryoso man katapik na nagdagan sa indang mga tauhan para makorkaskas lamang ang serbisyo. Alarmario, DZGB. Alas 6:15 oras sa Pilipinas. Babalikan niya ang mga bareta sa lado lokal. Makalipas lang ganyan. Ina! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday light! Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na ventilasyon. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, Reg, Name, /Province, /Address, /Store Partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:22 oras sa Pilipinas, may report si Lowens Barcena may kinaraman sa panagos daw na nagkukusog na partisipasyon kan mga barangay kontra sa illegal na droga. Lowens, i-detalye mo. Lalo man na nagkukusog ang partisipasyon kan mga barangay sa pakikisumaro sa Legazpi City Police na makortar ang illegal na droga para sa pagmantinir kan pasi orden sa syudad. Ini ang ipinagunampita na maugma sa DZGB News si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita na siya nagpapasalamat sa nagigiining dakulang katabangan para magkadarakop talaga ang mga tao na involved sa illegal na droga sa kada barangay. Sigun kay Betita, magayon ngunyan ta mismo ang barangay sa inda ang nag-iinformar asin nakikipag-koordinar kung may mga pasaway na residente asin kung sa inda man ining na-validate sa inda ining nagkakadarakop sa paagi ning sarong lehitimong operasyon. Ngunyan sigun kay Betita, dapat pirming arog sa nakaini. Bako sa na daw pandemya ang kalaban kan syudad, kundi pa si orden, lalo na sa proliferasyon kan illegal na droga na dapat makortar sa pagkahalawig kang panahon. Mga dagdag na bareta kay Basin Rubay Mata sa mobile unit, ako po, Selvig. Mientras tanto, Governor Al Francis Bitzara ma-file toilos kan sa iyang Certificate of Candidacy sa pagpuon kaini sa Oktubre. Jimmy, nasalita sa detalye. Mientras tanto, mga tugang, dagdag na report hali dyan sa luwas pagsunod sa minimum health protocols pigpapagramdom giraray kan mga otoridad sa daraga. Renz Luna sa report. Pudpud na ang dila ka na nagkakapirang mga opisyalis maginman mga otoridad bisa Banuan kan Daragalbay paano mo sa pagsunod sa pinapautob na minimum health protocols ngunyan pang tagdadakol ang pangkaso ng COVID-19 digdi sa kapalibutan
Sunod kay Mayor Vic Perete, magin man sa pamayokan region na si Dr. Cesar Mata, kinakaipuan talaga na dapat magsunod din matanos ang publiko sa pinapautom na minimum health protocols dahil ang COVID hanggang sa ngunyan para pauday pa nangihilingan ng pagkulpa o pagbaba ni mga kaso. Kaya magin man yan mismo ang mga otoridad aron kan daraga PNP. Puga-puga naman ang pag-issue ng ticket sa mga nagkakapirang mga tao tigdi sa sentro na dahil nagsusunod sa pagsulog ng face mask na kung saan kanakaaging mga aldongan, sampulong individual ang tindang na sampulan digdi sa daraga. Kaya sa ngunyan, kooperasyon maginman, pagtarabangan kada saro ang pangaponan sa mga otoridad digdi sa Banuang Kandaraga. Dahil dahil pa manggiraray nagkukulpa ang bilang ng mga narehistrong kasong positibo kan COVID-19. Magdadarabreta, Renz Luna, DZGB News. Mga tugang, alas 6:25 na, suminakat na po sa 37,228 ang numero kang nagadan sa COVID-19 sa Pilipinas matapos makapagrehistro ang Department of Health ng dagdag na 154 na nagadan kasuhapon. Buminaba man sa 162,580 ang active cases matapos bumagsak sa 15,592 ang additional cases, kaya nasa 2,417,419 ang kabilugan na kaso. Ini ang ikatulong sunod na aldaw na nakapag-rehistro in hababang daily COVID-19 cases, mantang uminabot sa 24,059 ang narahay, kaya suminakat man sa 2,000,000 ang total na recoveries kay ni. Nagbaba ang nagagadan sa COVID-19 sa nasyon sigon sa Department of Health. Inapisar kang halangkaw na kaso din COVID-19 sa nasyon. Base sa datos kan DOH, ipinapahiling na ang CFR kang nasyon ngunya na 2021 nasa 1.47% kumpara sa 2.47% kan 2020. Kung nahilingan man ang numero kang kaso, nakapagrehistro ang DOH sin sobra sa 400,000 na kaso sa katapusan kan 2020 kumpara sa sobra sa 1.9 milyon poon kang Enero. Sagkod September 21, 2021, nagluwas na nasa 309% ang pagitaas kan kaso kan 2021 kumpara kan 2020. Formalmente na o kaya pinalmente nang ipinapundo ni Presidente Rodrigo Duterte ang paggamit ng face shield kapag maluwas sa harong. Inan sinabi ni Duterte sa iyang Talk to the People matapos aprobaran ang rekomendasyon kan Technical Advisory Group kan Department of Health. Alagad piglinaw kang Presidente na dapat manggiray na magsulog ng face shield sa mga crowded places as in close contact settings, kay bahandig di ang indoor establishments, transportasyon, gatherings as in iba pang aktibidad na posibleng magkaigwan ng close contact. Ipinag-ordin man kan Hepe Hekutibo ang tulos na pagluwas kan implementing guideline. Alas 6:27, tumpak na oras sa Pilipinas. Hatod sa Indokang, Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients
Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Sweldo na, Nay. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras, mga tugang sa Pilipinas, alas 6:34.
Hinagad po ni US President Joe Biden sa nasyon na magkaburunyog. Inang naging laban kan ulaman kan pagtaram ni US President sa inot-iloting speech sa 76th United Nations General Assembly sa New York City. Ginibukay ng pangapudan kasunod kan mga tensyon na sa iyang kinakampang dahil sa withdrawal kang US forces sa Afghanistan asin anday pagkasinabutan sa France dahil sa submarine deal sa Australia. Dagdag pa kay din na dai nagbubusol ang US nin bagong Cold War asin pigaatang niya ang anuman na diplomatikong solusyon. Inanunsyo man kay ni ang sayang dudublihon ang climate finance kan US sa 2024. COVID situation around the world. Nangapudan po si United Nations o UN Secretary General Antonio Guterres sa mga nasyon na dublihon ang sa indang pag-ibunin bakuna kontra COVID-19. Ini dahil dakol pa graray na mga nasyon anday pa nababakunahan ang 50% kan sa indang population. Sayang pagtaram sa 76th UN General Assembly. Dahil kay ni maiwasan na batikuson ang mga mayayaman na nasyon na nagupuon ng magkondukta nin booster shots mantang kadakol pa man graray anday pa nababakunahan. Nangapunan man ini sa US at China na magkaigwan ng dialogo para maiwasan ang pagkawatak-watakan mga nasyon. Importante ang paghuhururon asin ang pagkasinarabutan. Dagdag pa kan UN Secretary General. Ibabakal po nin COVID-19 vaccine ni Equatorial Guinea Vice President Chodorin Nguena o Biang Manggi para sa iyang namanuaan ang mga nakumpiskar na mamahalo na gamit sa iya. Ini ang naging desisyon kan US Department of Justice sa mga nakumpiskar na ill-gotten wealth digdi. Ipinaluwas ang desisyon kan korte matapos ang 2014 forfeiture agreement sa pagultanan kan US asin o Biang. Maabot sa 27 milyon dolyar ang kantidad kan mga luxury cars kay bahana ang 275,000 dolyar na jewelries, entrusted na gloves kan dipuntong si Michael Jackson. Nakusaran man ang Vice President na nakakuha kay ni ang mga asset sa illegal na paagi. Sigon sa US State Department of Justice na napapadaman sa United Nations ang $19.25 million para sa pagbakalin bakuna sa Central African country. Mantang $6.35 million itatao sa US-based charity para sa pagbakal asin distribusyon ng mga bulong asin medical supplies sa sinabi ng nasyon. Mga tugang bareta, may kinaraman po sa mga tips kontra COVID. Iligtas ang sarili kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Ligtas na mapapangatamanan sa arong ang miyembro kang pamilya na may COVID-19. Isa pagi kang pagsunod sa pinaluwas na rekomendasyon kan World Health Organization Philippines. Sinabi ka na siya na magbakalin masustansyang pagkakan, tanganing masiguro, unhealthy diet, harugang puprosin gulayon, piliyo ng mga produktong haloy malapa. Di mag-akunin bisita durante sa panahon na ang pasyente, naghihelang asin imbis kay ni mag-online na sana sa mantinidong kontak sa inda. Sinabi sa WHO Philippines na sa panahon in home quarantine, ang ibang miyembro kang pamilya dapat day naman magluwas nin harong. Sarang pagirongdom kan DZGB, DOH sa singkan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Hinagad po kan Employers Confederation of the Philippines o asin kan Philippine Chamber of Commerce and Industry kasarabay ang Philippine Export Confederation na tanggalo na ang penalty na 3% kada bulan sa daing maihulog na kontribusyon. Sigon kay Pag-ibig CEO Ahmed Moti, na i-rekomendar tulos ninda sa board na aprobaran ang condonation kan penalty sa kontribusyon na daing naihulog po Septyembre 2019 sa Kungunyan. Sinabi niya na sa katotohanan may criminal liability ini. Pero nasasabutan ninda ang nagarong kalamidad asin iba pa talagang nakapagdidak dahil sa dahil makapag-operate
Sinabi ni Muti na kapag dain na ihulog kan employer ang kontribusyon, magiging apektado man ang mautang kan empleyado sa pag-ibig fund. Kung uutay-utayon kan employer ang pagkumpleto nin kontribusyon, masadit man ang mautang kan miyembro, mantang nagapilar man ang mga negosyante sa Social Security System o SSS na ibalik sa dating mas hababang rate ang kontribusyon kan mga empleyado. Sa indang sinabi na maski may lay na pwedeng suspenderon kan presidente, ang dagdag na kontribusyon pigahalat man giraray kan USSS ang aktual na direktiba, kaya padagos lang ang pagsingil ninda nin masalangkaw na kontribusyon poon kang bulanin Enero. Pag-asa, Ligaspi na sa linya kay si Ariel Samudio. Para pa sa updates sa tuyang panahon ngunit na aldaw nin Huwebes, nakaka-apekto sa Palawan, Visayas sa Mindanao ag Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala alas 3 man ngunit nin maaga, namataan man ang duwang tropical cyclone sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Pareho ini na nasa kategoryang tropical depression. Asin ang sarong tropical depression nasa distansyang 305 kilometers norteng sulnupan kang Kalayaan Islands, Palawan. May taglay na kusog na duro sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 55 kilometers per hour asin may pagbugso kan duro sa nag-aabot sa 70 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa tikas na 20 kilometers per hour. Nagiro ini paparayo man sa satuyang nasyon. Samantala, ang karuman na tropical depression horing namataan man sa distansyang 2,370 kilometers sirangan kan Visayas. May taglay na kusog na doon sa ininaharan sa sentrong nag-aabot sa 55 kilometers per hour kasi may pagbugsokan doon sa nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Nagiro man ini sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan sa rekas man na 25 kilometers per hour. At insa ko niya nababaaman ang tsansa na maglawag iniyo sa Philippine Area of Responsibility. Sa magapon, ang Kabikulan nilalauman na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, asin posible man ang mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdagulnol, lalo na sa hapon o banggi na daraman kan mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan an mairal, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay kagwat kan temperatura, 23 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ngunit ninaga, pasulop at yan alas 5:41 nin hapon. Kalidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Balik na sa 500 years of Christianity. Mga tugang para ber na mag-abot ang ikasarong taon na anibersaryo kan martial law sa Pilipinas, magahon kay ito kan September 21, 1973. Sarong seminaristang dinampot kan mga pulis duman sa Cebu City. Ang 18 anyos na seminaristang si Amado Picardal, iyo ang naaktuhan kan mga pulis na bitbit ang mga leaflets na nagdinunsyar kan martial law. Nag-ikot sa mga sa iyang lugar si Picardal tanganing i-distribuer ang mga mailboxes na leaflets alagad dinakop ini kan mga otoridad. Pigkonsiderar na subversibo ang seminarista alagad daing kaso na pigsangat kontra sa iya. Na preso si Picardal kung saan siya binugbog, pinag-interogar, tinorture, asin, electric shock pa. Pagkatapos ng 17 o 7 bulan, dangan siya binutasan asin nagpirma sa kasuratan na dahil na siya masapanin abuso sa laog nin karsel. Sangunyan, saro ng Redemptorist priest si Father Picardal asin padagos na nagreparo kan mga nangyari sa presenteng administrasyon. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mostasa asin Andy Espinar, Kaibaan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Good news para po sa mga members ng LCC Rewards Plus. Starting September 16 until September 30, ay meron po kayong 20% discount on Century Tuna 155 grams, Argentina Corned Beef Junior 150 grams, and Birch Tree Fortified Powder Milk 300 grams. Meron din pong 20% discount sa Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilos, Promil 4 1.8 kilos, and Promil Gold 4 1.2 kilos. Ipakita lang ang inyong LCC Rewards Plus card when you shop at LCC Supermarket in LCC Ayala Malls, LCC Mall Legazpi, LCC Mall Tabaco, or LCC Mall Pulangi. Big time at pambihirang 20% discount from September 16 till September 30 only. Huwag pong palampasin. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries
giveaways sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siringkan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sobra na ni. Ayos man talaga, no? Pero di pa nag-declare si BP Lini na magpresidente, ano? Ay nako ng plano ka ni Vice President Lenny Robredo, mga tugang. Pero sa iling ko, ining simanang ini, next week, may mga mangyayari po tungkol pa sa dagdag na negosasyon kan mga kandidato sa tuyang gabos bilang presidente kang sa tuyang nasyon. Okay. Si Presidente Rodrigo Duterte, mga tugang nagtaram na. Taranggalo na da mga tugang ang paggamit po nin mask. Ano? Taranggaday na magparagaramit mga tugang kimask. Ki-face shield. Ano? Dahil na tabi kita magamit in face shield. Oras mga tugang na nagluwas kita sa satuya po na arong. Bata padagos ang paglangkaw kan kaso kan COVID sa satuya mga tugang na lugar. Pero gari may puntuman mga tugangan sa tuya na presidente. Ta sabi niya, pero pag luminaog ngaya kamo ngaya sa mga closed na lugar, crowded places, magsulog manggiraray mga tugang nin face shield. Nagdaog kamo sa mall, kung matawo dyan, o kung saan man na lugar, o kaya sa mga matawo na pwede databi na
magkausan in transmission kan COVID. Sisay mananggad mga tugang anagayaman sa face shield na ini. Hindi. Saan harali ang face shield na iyan? Nakitaan naggigibo asin nagpapasunod mga tugang kan face shield. Pero sabi ang till now, mantinido tabi ang mga health experts ng face shield at tabi padagos na nakakataunin proteksyon sa satuyang sa diri. Pero daangon yan, mga tugang, sabi kang presidente, dapat mga tugang ang paggamit ka ini, duman sana sa tulong C na ito, 3 C's. Closed, crowded, saradong lugar o kaya permatabo, crowded places. Buda sa mga sa mga naging closed contact, mga tugang kan COVID personnel na tawo. Yuda tabi ang gigibuhon ta. Bata mga tugang ang nagkaperang hospital digdi po sa tuyang palibot. May problema na kita mga tugang sa sa mga bed capacity. Kasubago, may nababasa tabi ako na advisory kang Bicol Medical Center. Nakikiuron sa mga local government unit sa area ninda na kamo naman ngayaan mag-isolate kan mga mild symptoms, kan mga moderate symptoms, tasamuya ngaya ang mga critical sa nang kondisyon. Ano yung nga niya, mapapano na ngayon sa moyang hospital, Buda, nag-acceptar pa man niya kami nin ibang mga pasyente na non-COVID. Di ba? Magayon na, may mga, sa Sursugon, si Governor Cheese, mga tugang mapatugdok na ki oxygen plant. Pero ngunyan mga tugang na mga panahon na ini, dapat gayon na talagang mag-ingat kita ta. Ang kaso mga tugang kan COVID sigun sa Department of Health, dominated na po mga tugang sa satuyang nasyon ang Delta variant. At sabi nga ni Padi, ni Dr. Chris Kasabago kang nag-urong-urong kaming dua, may mga observation nga ya Padi ako na iyan baga na mga flu-like symptoms. Iyan na mga abo-abo na iyan, pigakalintura ka o garitrang kaso ang dating. Mga tugang, gari. Diba? Baski po araw ka ng sitwasyon, dapat mga tugang mag-self-isolate kita. Kung dahil man ka nagpa-RT-PCR o kung dahil ka man tabi nagpa-examine tungkol yan, mag-self-isolate po kita sa harong. Makakatabang kita para po mga tugang dahil yan maglakop kung ano man iyan ayaon sa imo. Bata, may mga instances palan mga tugang na susog sa kuyang mga barkada na may mga COVID symptoms, may mga instances na nugan negatibo sa RTP sa mga test. Di ba? Iyan ang delikado. Tari taaram kung ano yan. Hello, good morning. Hello, good morning, Vicky. Yes, sir. Nalibot ako kong Facebook na dati man din magkita ka rin grabe. Actually, ako talaga, pag-research ko mananggad dyan, Pilipinas man sana, maski sa China na ilingon man face shield na ang pade, made in China, ang China, dahil mag-face shield ang mga tao. Nailing ko sa television. Pero pa, Kuya Xiao, na dahil na magamit ni face shield. Outdoor. Kaya makita nagagamit talaga ka. Pagtuwa. Pag naigin ka, maluwas ka, masain ka, baka may bakalong ka, malaw ka yung establishment, para may karatara mo manggiraray. Ang mga malls o grocery, pwedeng mag-face shield ka. Tama-tawo yan. Ano ang legit na rason dyan? Natataraman mo ako, kaya naday ka na mag-face shield. Yes. Kaya ang dalawa, kung ikaw ba kamalos, lakaw-lakaw ka sa los, baka malaw ka sa mall. May bakalong ka sa grocery. Ano ang kasi ito malapit sa taram niya na dahil na nga ka magkarami si Pedro.
garing. Garing ka garing. Ako man sa iba ko man sa pag-ano. Hindi mo kaong, gariday kang pagkaili sa buhay, sa mundo. Tataraman mo kami, na dahil na kami magamit, pwede na kami na magamit yung face shield, pagluwas. Okay? Pero Pero pag may mahalaw kami sa mall, Ma'am, face shield mag-aray. babakal ako para makalawag ako. Ano saudan baga pa di? Crowded places baga ba ko? Saudan. Official ka dyan. Crowded places yan. Crowded place. Crowded area. Kung talagang legit, napigtataramin na nakaka-protection ng face shield. Yeah. Oo. Okay. Naglakaw-lakaw ka ngayon, o yan sa bilistriyan. Oo. Traffic light. Kung baka crowded na ka mo dyan, dahil kurumpo ka na ka mo, tama balo ka mo? Okay. Salamat po. Sige, thank you. Bye-bye. Mga tugang, mabalik po kita 7:30 sa programa nga napot. So, in short, mga tugang, ang sa tuya, tabi din gustong ipakioron talaga. Dublihon, triplihon ang pag-iingat. Mga tugang ta. Ilingon nindo mas bate. Ilingon po nindo mga tugang ang kunya. Ang kaso sa mga probinsya kan Masbate, Camarines Sur, Sorsogon, padagos na naglalangkaw. Diba? Henry M, kung ipagbuot po kang presidente na daay na magamit in facial, gustong sabihon daw kaan, maglaog sa mall, daay na kay puan magsuot ki facial. Ay, ako po sa ilingkuan mga mall tabi, dapat naka-facial kita. Tayang baga po, crowded, di ba? Crowded. Yan duman malagan sa kategorya kang crowded, ano? Buda duman sa mga lugar na ano ini, na ngayamat na mga closed na lugar. Obligado mga tugang nakita po magsuulog kayan. Iyon sabi digdi 3 C's. Diba? Crowded places, closed tabi na place. Tapos ano pa saro? Closed contact na mga persona, dapat na po naka-face shield kita sa kahampang niya. Ilingon ko na ng guidelines kaya yan, pero may guidelines po yan na ipapaluwas mga tugang ang Department of Health. Okay? O na IATF National. Salamat kasi ng pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programa nga napot. 7:30. Pag-iristoryahan ta daw, anong masasabi nindo na sa tuya databing vaccination card, ipagsulog ta na garong ID? Gusto po yan ay pasunod kan DILG. O dyan na pong 7:30. Ano pong opinion nindo? Ano sa inyong reaksyon? Naman po sa programang Anhapot. Salamat po. GB as all. God bless us all. Kay ba ang lalaking hindi inuumaga? Henry M. Pugi. Lagi. Ganito ba kainit yung araw? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.